Khapangni Tiprasa rokno naigadi swijakno ang kaisa channel o nukmani pura uanama singcha Bubagra phaiwi khulum phai khe se chini ha mannai loge loge hinwi Santi Lakshmi sapung. Hwnkhe sobono khulum paina nangkha chini Bubagra. Santi Lakshmi de khulum paina nangkha Santi Lakshmi Devi no naidi Tiprasa TV channel o nukmani obo hai khe swijak. 37,700 K wngjak bongni subscriber. Hwnkhe Santi Lakshmi Devi tei salaha Bubagra ano khulum pai khe ha mannai hinwi. Na Tiprasa TV channel tei Santi Lakshmi Devi no khulum rwna muchung laha Bubagra no obo sai manliya. Hwnkhe kok wngkha Santi Lakshmi Devi hindi Bubagra khulum paina nang na Bubagra sobono khulum paina nang? Obo hai khe swijak naigadi no kaisa uanama singcha. Kok bo wngkha Santi Lakshmi saka pung, kokni point wngkha Santi Lakshmi samani kok Bubagra ano khulum pai khe se chini ha dakti dakti no mannai hinwi samani kok wngkha. Hwnkhe bo Tiprasa TV channel tei Santi Lakshmi Devi no khulum pai rwnani muchukha Bubagra no. Na Santi Lakshmi Devi tei khulumjakna muchukha Bubagra bai. Sai manliya na matai no oro matai tu nungya. Tamano khulum paijaknai Bubagra. Kok khe abo se. Santi Lakshmi Devi ni khulum paijaknai na oroni matai no khulum paijaknai, oro to matai se nungya. Je bosi khe se matai. O matai bo khulumjagwi phen toima tongo, matai ya diba khulumjaknai, kwchangjaknai. Tabuk khe gorom somoi ba khulumjagwi chair saka o phen bogwi phen toima tongo. Devi se hinkhe khulumjagwi. Hwnkhe obwtwi nungwi tamo kok sachinani. Jeswk obo hai khe ang aswk chini dopha kwlwngnai, chini ha aro aswk kwlwngnai, justice maya wngnai, obo hai wngnai. Omo khe kaisa mataino thejra khaimani kalaio saknangya. Mataino se saknangya hinkhe chini Bubagra ba Munisor Bubagra ni ta saknang sinani borok. Hanang penang bini photo suchuinai, bini putla songnai, yabai beronnai, Pradyot Pradyot hinwi kaisa Facebook rogo nungkha bwlwi sokya, drugs chakrak, kobor waisajak, Tipra ni, Tiprasa rokni ha hino hinwi chajakya tong laha bo. Hani basa Tiprasa rok hino hinwi aro oino jat rok hai hani basa ya dui kok bujiya. Tiprasa rokni ha, Tripura rajyo Tiprasa rokni ha hinmani kok se bo. Ya chini Tiprasa rokni bising bira uanama singcha wng soka phung. No video o full video naini same video, Tiprasa TV channel ni je video no ang nainai kha, oro kunu samani khaniya Santi Lakshmi Devi no Bubagra khulum pai khe se ha mannai loge loge hinwi. Hwnkhe in video, same video no khanagwi nainai di, ino bo ang lai khabo khanaya, nubo nungya. Obo hai khe samani. Hwnkhe Bubagra sobono khulum paijani wngkha. Santi Lakshmi Devi ni khulum paijanai na matai no khulum paijanai? Santi Lakshmi Devi di saka Bubagra khulum pai khe mannai. Na Tiprasa channel di salaha khulum paina nangnai, sobono khulum paijani Bubagra. Kokni point kha obo se. Bwsa bwtwi halayani chalayani bangwi oro jaga jotono, joto je amani bwsa bwtwi, ama Santi Lokhi Devi ni bwsa bwtwi wng tongnai rok kebo ba hanya chaya wngya na twi khaiwi kaham kwrwng khaiwi. Hakhe kebo masa phano obab ori wngya na twi khaiwi. Harogwi charogwi tongrwani bangwi joto takhuk tei bukhuk oro phaiwi puja pho manjak phaijak tei oboni bangwi chwng pube poschim uttor dokhin ni borok mililaiwi puja cholerwi tongo. Oro chini pube poschim uttor dokhin o ha kotormani je Ama Santi Lokhi Devi ni bwsa bwtwi wngwi tongnairok, hangya chaya wngwi tongnairok, jotono ha sakani borok halaiwi chalaiwi tongmani bangwi chini gonotontrono dongso khaiwi rajtontrono tobogwi chini mayung markha, singho markha, podo markha, o raj singhasono phirogwi rwdi hai hi chini chathai nungthai, chathai nungthai, nungthai chathai je tongmani bono thungno chwngno chini Bosomoti ha amano chwngno phirogwi rwsidi hai hi chwng joto bongso rajyono phiyogwi harogwi rwsidi hai hi amano chwng biya rogwi chwng salaiwi Bosomoti amano chwng muktwi siklaiwi chwng salai tongmani. Chini pinjra bisingo chojagwi tongmani o jinisno chwngno phirogwi rwdi hai hi chwng jotono, joto amani bwsa bwtwi tongnairok bono phunugwi sabaiwi tongo. Tei joto sabaijadi hi joto takhuk bukhukrokno bo ma saklai phugo, kok ma kwchar phugo. Chini Tripura ha, chini ama kwmai tongmani chwngno phirogwi rwsidi hai hi chwng tini Ostom Lakshmi ni amani din salo chwng puja khai tongo, boni bangwi chwng phirogwi chwng mangani bangwi, chwng chalaiyani bangwi chini mathaino chwngno phirogwi rwdi hai hi chwng takhuk bukhuk mililaiwi jotono oro puja cholilai tongo. Kebo noriya bole, nirok sinor bole. Ang tini lekha pora kwrwng. Chabai maya, nungbai maya khe tongkha ang khe. Nirok tini ano ama hwnwi joto ha sakani borok. 19 dopha, 19 jati ama hwnwi phaikhe.